ច្បាប់ទី7ដើរតាមផ្លូវជោគជ័យដែលមានអ្នកដើរមុនអ្នករហូតមកដល់ពេលនេះយើងបាននិយាយពីអ្វីដែលអ្នកត្រូវការដើម្បីជោគជ័យរួចហើយឥឡូវនេះសូមនិយាយពីនរណាដែលអ្នកត្រូវការដើម្បីជោគជ័យដោយយើងបាននិយាយពីលើកមុននេះចឹងជោគជ័យគឺជាការប្រឹងប្រែងរបស់ក្រុមបើអ្នកព្យាយាមឡើងភ្នំនៃជោគជ័យដោយខ្លួនឯងអ្នកប្រហែលជានឹងមិនធ្វើវាទេហើយទោះបីជាអ្នកធ្វើក៏ដោយវានឹងពិបាកអ្នកក៏ត្រូវដឹងផងដែរថា សមាជិកផ្សេងៗនៅក្រុមរបស់អ្នកមានមុខងារដ៏សំខាន់ក្នុងការជំរុញឲ្យអ្នកទៅមុខនិងជួយឲ្យអ្នកយកឈ្នះឧបសគ្គតែសមាជិកដែលសំខាន់ចំពោះជោគជ័យរបស់អ្នកពិតប្រាកដគឺគ្រូបង្វឹកការស្វែងរកនិងអូសទាញគ្រូបង្វឹកដែលជាអ្នកផ្លាស់ប្តូរហ្គេមមេរៀននេះនឹងបង្ហាញអ្នកពីវិធីជាក់លាក់ក្នុងការធ្វើរឿងនេះបាទអ្នកត្រូវការគ្រូបង្វឹកភាពអស្ចារ្យត្រូវបានផ្ទេរដោយមនុស្សជោគជ័យទៅអ្នកដទីដែលនឹងជំនួសកន្លែងរ
ពួកគេនឹងក្លាយជាគ្រូបង្វឹកសិស្សថ្មីវាគឺជាវដ្តវិជ្ជមានដែលអាចឲ្យយើងឆ្ពោះទៅមុខខ្ញុំមានគ្រូបង្វឹកជាច្រើនពេញមួយជីវិតរបស់ខ្ញុំដែលបានផ្លាស់ប្ដូរវិធីដែលខ្ញុំមើលឃើញពិភពលោកខ្ញុំនឹងមិនក្លាយជាអ្នកនិយាយនៅថ្ងៃនេះដោយគ្មានគ្រប់អ្នកនិយាយដ៏អស្ចារ្យបំផុតដែលខ្ញុំបានរៀននោះទេខ្ញុំនឹងមិនមានប្រភេទនៃជោគជ័យដែលខ្ញុំមាននៅថ្ងៃនេះទេបើសិនគ្មានគ្រូបង្វឹកដ៏អស្ចារ្យដូចជាលឺរ៉យវ៉ាស៊ីនតោនដុកទ័ររ៉ូបឺតស្កាលើនិងម៉ាម៉ាប្រោនទេនោះខ្ញុំក៏ជាគ្រូបង្វឹកម្នាក់ដែរនឹងអាចប្រាប់អ្នកពីអ្វីពិតប្រាកដដែលបានបំបែកសិស្សជោគជ័យរបស់ខ្ញុំពីសិស្សបរាជ័យរបស់ខ្ញុំទោះបីអ្នកជាមនុស្សឆ្លាតវៃបំផុតនៅក្នុងពិភពលោកក៏ដោយអ្នកនឹងមានពេលវេលាដ៏លំបាកបើគ្មានគ្រូបង្វឹកការព្យាយាមធ្វើជាមនុស្សជោគជ័យដោយគ្មានគ្រូបង្វឹកប្រៀបដូចជាការព្យាយាមរៀនគណិតវិទ្យាដោយខ្លួនឯងអញ្ចឹងអ្នកនឹងចំណាយជីវិតដែលសេសសល់របស់អ្នកព្យាយាមស្វែងរកគំនិតដែលមនុស្សឆ្លាតវៃបានបង្កើតនិងអាចបញ្យល់អ្នកនៅក្នុងពេលវែងវានាំឲ្យខាតពេលវាមិនសំខាន់ថាអ្នកមានទេពកោសល្យប៉ុណ្ណាទេអត្តពលិកដ៏កំពូលត្រូវការគ្រូបង្វឹកបង្ហាញពីចំណុចខ្វះចន្លោះនៅក្នុងការប្រកួតរបស់ពួកគេអ្នកធុរកិច្ចដែលជោគជ័យភាគច្រើនបានចូលរួមក្រុមបំផុសគំនិតដើម្បីទទួលបានចម្លើយនិងគំនិតថ្មីចុងភៅដ៏ចំណានអានសិភើធ្វើមហោដើម្បីធ្វើឲ្យចំណេះរបស់ពួកគេឈានទៅដល់កម្រិតបន្ទាប់ការដើរតាមផ្លូវរបស់អ្នកដទៃអ្នកនឹងដោះសោជោគជ័យគ្មានដែនកំណត់មិនថាអ្នកនៅលើផ្លូវណាទេការមានគ្រូបង្វឹកចាំបង្ហាញអ្នកពីចង្ហុកនិងផ្លូវបត់នឹងជួយឲ្យអ្នកទៅដល់គោលដៅរបស់អ្នកឆាប់រហ័សជាងនិងងាយស្រួលជាងដែលគ្មានគ្រូបង្វឹកមនុស្សមានភាពក្លាហានបានត្រួសត្រាយផ្លូវមុនអ្នកហើយបើអ្នកអាចដើរតាមជំហានរបស់ពួកគេអ្នកនឹងឃើញផ្លូវឆ្ពោះទៅរកភាពអស្ចារ្យនេះមិនមែនមានន័យថាអ្នកត្រូវតែខ្លាចជាពួកគេនោះទេដូចយើងបាននិយាយចឹងអ្នកគឺជាមនុស្សផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អ្នកដែលមានទេពកោសល្យនិងសមត្ថភាពផ្ទាល់ខ្លួនជាជាងចម្លងតាមគ្រូបង្វឹករបស់អ្នកអ្នកត្រូវរៀនពីពួកគេដើម្បីធ្វើជាមនុស្សអស្ចារ្យបំផុតតាមដែលអ្នកចង់បានគ្រូបង្វឹកនៅទីនោះដើម្បីនាំយើងទៅកន្លែងដែលយើងត្រូវទៅនឹងផ្ដល់ឲ្យយើងនៅផែនទីនៅពេលយើងធ្វើដំណើរអ្នកអាចនឹងលើកជាសំណួរថាប៉ុន្តែលែខ្ញុំពុំមែនជាអ្នកនិយាយជំរុញចិត្តអ្វីទេតើខ្ញុំអាចស្វែងរកគ្រូបង្វឹកបានដោយវិធីណាអ្នកមិនចាំបាច់មានគោលដៅអ្នកមិនចាំបាច់មានគោលដៅដូចខ្ញុំដើម្បីសម្រេចជោគជ័យដូចខ្ញុំទេគ្រប់វិស័យទាំងអស់អាចពិចារណាបានចាប់ពីការលក់កម្មវិធីកុំព្យូទ័ររហូតដល់ការបង្រៀនភាសាអង់គ្លេសមនុស្សបានសម្រេចភាពអស្ចារ្យពួកគេបានជំរុញទឹកចិត្តមនុស្សនៅក្នុងជីវិតរបស់ពួកគេហើយពួកគេបានធ្វើអ្វីៗដ៏អស្ចារ្យមិនថាអ្នកនៅក្នុងវិស័យអ្វីទេអ្នកអាចស្វែងរកគ្រូបង្វឹកគឺជាមនុស្សដែលបានត្រួសត្រាយផ្លូវមុនអ្នកនិងចង់ជួយបង្ហាញផ្លូវអ្នកប្រសិនបើអ្នកស្រឡាញ់អ្វីដែលអ្នកធ្វើនិងប៉ັດជំវិញដោយមនុស្សជោគជ័យអ្នកនឹងឃើញរឿងជោគជ័យដែលអ្នកប្រាថ្នារឿងជោគជ័យនោះនឹងប្រាប់អ្នកឲ្យទៅរកគ្រូបង្វឹកដែលដឹងពីផ្លូវនិងបានបង្ហាញអ្នកពីផ្លូវខ្ញុំមិនកុហកអ្នកថាគ្រប់មនុស្សដែលជោគជ័យចង់ធ្វើជាគ្រូបង្វឹករបស់អ្នកនោះទេខ្ញុំក៏មិនបាននិយាយថាមនុស្សដែលចង់ធ្វើជាគ្រូបង្វឹករបស់អ្នកនឹងមិនរំពឹងចង់បានអ្វីពីអ្នកនោះដែរគ្រូបង្វឹកចង់បានសិស្សដែលព្រមស្ដាប់ហ៊ានប្រថុយនិងអនុវត្តតាមអ្វីដែលពួកគេបានប្រាប់ប្រសិនបើអ្នកចង់ធ្វើជាសិស្សដ៏អស្ចារ្យអ្នកអាចស្វែងរកនរណាម្នាក់ដែលជោគជ័យនៅក្នុងវិស័យរបស់អ្នកមកធ្វើជាគ្រូបង្វឹកដ៏ល្អរបស់អ្នកបាននៅក្នុងមេរៀននេះយើងនិយាយពីវិធីស្វែងរកគ្រូបង្វឹកដ៏ល្អដែលអាចជួយឲ្យអ្នកបានសម្រេចភាពអស្ចារ្យរបស់អ្នកអ្នកក៏នឹងរៀនពីវិធីធ្វើជាសិស្សដ៏ល្អផងដែរដូច្នេះគ្រូបង្វឹកដ៏ល្អនឹងចង់ធ្វើការជាមួយអ្នកបន្តទៀតចំណេះដឹងនេះនឹងជួយឲ្យអ្នករកឃើញនិងទទួលបានគ្រូបង្វឹកដ៏ល្អដែលអាចបង្ហាញផែនទីដែលអ្នកត្រូវការដើម្បីជោគជ័យគ្រូបង្វឹកដ៏ល្អគ្រូបង្វឹកដ៏ល្អមិនត្រឹមតែជាមនុស្សកម្រនៅក្នុងវិស័យឧស្សាហកម្មរបស់អ្នកប៉ុណ្ណោះទេគេក៏អាចជាមនុស្សដែលជោគជ័យដ៏កម្រ
nơi khả năng ưu xa cảm tốt khuôn đồ bà nẹ phong đài. Khả năng bếp đai mà nữ chế chán ai hát đồ chì cựu bằng vốc đòi ớ bằng phọt. Tại bao bì chà ra nà ở bán đất đòi và hai chiếc bằng hai nhật thà. Phụ kê nâng mình ai nôm nẹ nơi lớp lớp đất trăm trời tề. Phụ kê ai chế mà nữ cơ lùng bạc khả năng vi sai rồi bọc phụ kê. Phụ kê bà hai chiếc mình ai ai nô nà mà nẹ tới chì cựu bằng vật. Rưu có phụ kê bà hai quan tay chì cựu bằng vật đó cơ lùng bạc tay bà nọ. Nơi bê nẹ cầm phụng xoay rồi cựu bằng vật đất trăm trời. Xong xoay rộng mở côn sống mặt đó xong khán bầy. Phụ kê cua tầm miễn bắt vì sao tràn chừng nè. Phụ kê cua tầm prôm chùi nè. Nâng phụ kê cua ta sở lãnh ở vậy đã phụ kê cầm phụng thuở. Dân nâng nâng dây lộng ếch bị côn sống mặt này mùi mùi nì. Môn nâng dân nâng dây lộng ếch bị côn sống mặt này mùi mùi nì. Nhóm chóng phạm nẹ bị rương mùi bị cụ bằng vật đại bàn phát đôi chữ vật bọc nhóm chìa xoay bà vọt. Nẹ bàn lưu bị chmô rộng bọc gạt tràn hời. Khi nhóm bất chứa cổ rụp sở lãnh gọt chứa khẳng. Gọt bàn bà khăn chọc khuôn anh chứa mùi nâng phép nâng nổ. Hãy gọt miền kê chứa mùa lạ bầy lạ bài nâng nông xung cùng. Mà nốt cổ rụp khăn bàn cổ rụp nâng sở lãnh gọt. Hãy nợ bơi đã gọt như vậy, phụ kế bàn sẽ đạp dàng dốc chết tục đạt. Nợ bơi khi nhóm riêng thân hạ tí đã mùi. Khi nhóm bàn châu sẽ đạp xoan trả cả thả đèl. Lơ rồi Washington ban như vậy từ căn sở thân hạc vua nơi chia lại được bậc nhóm. Vì chia xoan trả cả thả đại bàn bắt đầu phơi tùm rạp nhóm. Vì chia xoan trả cả thả đại nhóm trong sở đạp. Hai việc bạn bật to trong rừng chất khi nhóm ra hôn mọc đoàn tháng ngày này. Khi nông niêm chỉ sợ thân hạc vua nơi chia lại Booker T. Washington. Khi nhóm trong ai nhạc đơn thà. Nhạc miên sở mắt tập hiệp. Nâng sạc đa nụ vua của bọn phật. Nơi bên nhạc tự đoàn anh ác quật. Nhạc chạp đàm được thà. Nhạc miên phép ở cha nơi khi nông khuôn nè. Ba nụ nà mà nhạc nông trong nông nhạc tình ọc nế nơi tì nì. Chạp đàm khơi khuôn ai miên sở mắt tập hiệp. Nâng sạc đa nụ vua của nông ca dòng rai cô đa rộ bỏ nè. Bỏ xân ba nổ nà mà nè nông chùm nóng nè tình ọc nè bán đăng thả nè cư chìa vầy. Thả nè miền phép ọc cha nè nông khuôn. Hãy nè tổ tuốt khó trời nông ca bóng cát phép ọc cha nè. Nè nâng ai thua ai ọc bông mặt đai rộ bỏ nè miền mô tư cả phép. Nè nâng ai thua ai sở la rộ bỏ nè miền mô tư cả phép. Nè nâng ai chui chìa vật rộ bỏ mà nụ bán rộp liền nè. Hai bị phục lộ nâng mặt đai đôi nì mặt đau kia tì. Bộ nẹ bán cát máu đầm bấy thuơ tới rừng ở cha bẹp này. Quát bán cọc láng sạch xa tổ. Nếu bê quát bán cha chỉnh, khi nhóm bán rắt tới cần lại chọn rắt dùn đầm bấy bán chuốc quát. Khi nhóm bán bạp quát thà, khi nhóm chọn thuơ ca chứ mùi mù. Hãy khi nhóm chọn tìm tiền mũi ở mẹ đai rồi bọc nhóm. Nụ cư chờ cái đây số bân rồi bọc nhóm, khi nhóm bán xuốc quát thà. Tà vì ai từ rụi đai rì tề. Quát bán này dây thà vì ai từ rụi bào. Nếu bê quát hiếp nâng đai chỉnh tờ. Khi nhóm bán bình chọc quát mà đoàn tiết hay khi nhóm bán này dây thà. Khi nhóm chia mình đủ mình nè, lúc chăm tốt khi nhóm phòng nà. Khi nhóm mình bên chữ con pro rộ bò mâm mì bảo tì. Khi nhóm cứ chia mình đủ ở cha mình nè. Quát bàn dục chật tục đã chung phúc khi nhóm. Hồi quát bàn chung rừng tức chật khi nhóm. Khi nhóm chập đám xe liếc xùm liếc bông bê rộ bò quát đã quát bàn áo mà khi nhóm. Tôi chia việc thông xùm rạp khi nhóm quát đời. Pro khi nhóm quát ra chẳng thuốc đối quát bà nào. Khi nhóm bàn pháp quát nơi thay mùi thà. Khi nhóm nâng thua ở bàn lo chuyện quạt. Khi nhóm nâng khai chỉ nên dưới đà lo nâng lập bay lập bàn bằng phật. Hỏi khi nhóm nâng thua ở bàn. Khi nhóm bàn đằng thả, khi nhóm bàn bằng cách mô tất cả phía chung phố quạt. Côn đầm lại được quạt bàn bằng đau nâng khăn khuôn khi nhóm. Đã đất chọc khăn khuôn khi nhóm xâm rạp chì vật xe xa rạp bằng nhóm. Ta côn xâm bàn bấy đã cựu bằng vật đỏ chạc đối và xin tàn miền cứ chia vầy. Côn xâm bàn cựu bằng vật ti mùi. Vụ kê miền bắt bị sót dàng chốt chơi chơi tràn. Rương tìm mũi đã nhận được trong kết bị trả ra nà cử. Ta cổ bằng vốc đà lọ rồi bỏ nẹ, miễn bắt bị sát chốc chơi trả ra bỏ nà. Cổ bằng vốc đà lọ bàn riêng số bị bắt bị sát chốc chơi rồi bỏ phụ kề. Phụ kề bàn mọc đào tì nì. Hồi phụ kề bàn phở rương chơi trả ra đà miễn ếch thịp vô chiều với chơi miễn. Đồng bộ miễn rồi bỏ phụ kề bàn mọc bị bắt bị sát rồi bỏ phụ kề. Hồi về miễn đồng lại mình ai cặp thái bàn tì. Mình nụ đàn ai tới ngay chương nè. Nhưng ai có đó ở nhận nơi đồng bộ miễn đó lọ. Chỗ chơi rơ nô nà mà nè đại bán thơ viê bất bà gọt rư thlop bán chúi ở nè đập tí ở thơ viê. Chia mà nù mà nè đại bán thơ viê cực vị thí đam bây lãng đo cầm phụt nùm. Ai chùm này bêl tràn nâng ai bằng hành phơ nè. À vậy đó ạc rõ bòm phót đại nè ai thơ cử. Chơi rơ nô nà mà nè đại lãng bán trăm tài phía con đạc nùm. Hai mình đăng bí vị thí thơ viê đam bây lãng tự đo cầm phụt nùm. Chô bà giạc. Chô bình nít mơ là vậy đại cực bằng vợ bò nè bán xâm rạch. Chô bình nít mơ bà vật chô chơi rơ bò gọt rừng nền. Nâng bình nít mơ thà. Phụ kê thật lọc bàn bằng vật nét đợt tì kà bì ở tây tư ká rửa ọt. Bì nét mờ thà. Sở nụ nâng khăn ngờ lại nà. Ta phụ kê xâm rách ở vầy mũi đợt thông thênh đá rì tì. Bỏ xinh bà cụ bằng vật ở bọn nét miên bà vật lọ. Bọn tọa máu viên nâng nghi sửu khăn ngờ chưa thà. Phụ kê ái chú ý nét phương bàn lọ đôi chân nè. Côn xâm bát cụ bằng vật tì bì. Phụ kê sở lãnh ở vầy đợt phụ kê cầm phụng thờ. Cụ bằng vật khá mình mên chưa mình ưu chốc chơi tì. Hai phụ kế ách mình sẽ lãnh nơi ở với đập phụ kế thừa đại. Chỉ nhức nhóp bằng phật phụ kế bắn lê hấp bằng.
đám bê đâm nà ca chốt chơi tay bà nọ. Mà nụ đà cao lùm bá bùm mến chìa bà phép cựu bằng vật đà nẹ cua mến khăn nâng chìa vết bà nẹ tì. Bù kê bà hát chì ánh nôm nẹ nâng lơ phá lời chú bố tờ rốt chốt chì. Bàn tay phá lời nụ bà hát chì nôm phá lời nẹ tờ rốt chốt chì đôi đà bù kê bàn xâm rách nâng ai. Phá lời ní ách bàm bạc tức chật nẹ rư ạc rõ bàm phót nẹ ách lùm bá nâng cao vết tình nẹ đôi bù kê đài. Bất nà nè ách riêng mê riêng bì mà nụ cao lùm bà. Khi nhóm bàn riêng sốt dàng tràn bì kà lộ bì nẹ lộ đà cao lùm bà. Giang nà kà đòi, khi nhóm nâng minh châm nài bèl nâng tham một bộ tờ lửa kà sang tùm nẹ tùm nông chìa mùi nâng mà nụ đôi nì nụ tì. Nâng khi nông bắt bì xa rò bọc nhóm, mà nụ đài minh sở lãnh ở vầy đà bù kê thờ. Á chì chết bồ phết bà gọt nà phê bù kê bà đó đà mô miền. Hai chì kà bật nà. Nè mình chọn bàn ếch thịt bồn ở với chìa miền nè khăn chìa vết bà nè nụ tì. Nè sở lãnh ở với đà nè thờ, đôi chân này cựu bằng vợ bà nè sở lãnh ở với đà nè thờ đôi chân này. Côn xâm bát cựu bằng vợ tí bầy, bụ kê prôm chùi. Nè trời thua ở chìa nâng đăng ở chìa bà thà. Nè nà đà nè ách bưng bẹp bàn, nâng nè nà đà nè mình ách bưng bẹp bàn. Nè bà hát chìa khơi thà. Mà nụ khá chô chết cầm nứt đi cả thờ ở với mùi nâng đăng bìa vậy đã bố kê cầm bông thờ. Vẫn tại bố kê mình chấp ở rộng lực cả chùi nhất đã tì tì. Mình nụ khá ai bắp nẹ thả tì. Chùm nay mình nụ khá tiết này dây thả bát chả. Vẫn tại bần tóp màu. Vẫn tại bần tóp màu mình đã đọt phèn tì để nẹ trơ ca nụ tì. Bế khá tiết, nẹ mình bán chùm nay lơ mình nụ đã chìa cừu bông vợ bọn nẹ. Nụ có chìa mua là hát đã cừu bông vợ bọn nẹ mình bán đã chật chùi nẹ. Ở ốc bì chật đài. Bảo bố kê xâm ra bố kê ai chốc thua ca ở nhà cổ bề. Mình tha nhẹ chưa nô nà cả đời. Bố kê bà hát chưa xâm ra chất đời mua là hát chưa chẳng đại bố kê mình chóng bằng vật nè. Nhẹ nâng nhập áo bà nhẹ đăng thả. Cổ bằng vật bà nhẹ. Nâng châm nài bề nâng tha một bộ lơ nhẹ chẳng bằng nà. Bà đá tui chưa cổ bằng vật đời o xâm rạp nhẹ nụ. Nâng bề nhẹ rốt hơi cổ bằng vật trăm trời. Vìa cứ chờ bề đàm bày sang tùm nhẹ tùm nông đó rưng mâm cho mùi cổ bằng vật nì. Đàm bày thua rừng nì. Nhẹ có bày sang vìa đời phân ai từ lỡ cô ca chân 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 mua là thàng. Các sáng xâm phân hợp hiệp chân chân nè. Rịp đôi chìa vầy vầy xếng tiệt đài. Bà nẹ chong từ tụ bàn. Nẹ nâng trời bà đào ảo. Ní ách ăn vọt trong buộc ca phức hạt bàn mới rơi phê rồi. Tụ bây chìa mà nụ cầm phung này nòm nè. Mình kích thay cả đào. Có buộc kê trong bàn ở vầy mùi. Pi xâm phân hợp hiệp đài. Ở vầy mùi nụ cứ châu chi rồi bỏ nẹ ní ảnh. Khi nhóm bàn bông vực mà nụ khăn nông mùi thang ngay mùi bố kê cua tay rộng phân ở vầy mùi đã thông thay bia vầy mùi. Ta nẹ đăng thà vầy tế, bố kê xóm nâng từ tuốt bàn rộng bàn nấu cư thà. Bố kê xóm nâng bàn khơi lát tập hoàn đề cả prăng prải nâng cả chi dâm rộng bà bố kê. Ta nẹ sang xóm phân hợp hiệp chân nét chân nè, chìa mùi cử bông vật rộng bà nẹ giang đôi mà đầy. Tớ bố kê chong bàn tò chui nè, nâng tớp nẹ ách miên ả rộng lò, đã đăng thà nẹ bàn bằng cát mô tất cả phép chân bố bố kê. Xong rượu rõ bì xa mặt phê rõ bọn nè, khả nông ca từ tù dô ca chá lói tọp xa rõp cho mùi thà. Nè ai chùm nay lờ vê giang đôi mà đầy. Nì cứ chứ ca rùm phân tục bì, đà cừu bằng vất đòi o chong bàn. Hời nè cua ta thơ về, sạp đâm bồ miền. Hời thơ sạc ca mập hiệp, khả mê nô nà mà nè chong nè dây tự căn mà nụ đai mình sạp nụ tì. Bỏ xân bà nè mình chư khả nhóm, chú chanh tự kào. Hãy chắp đám này dây tự căn nổ nát mà nè. Nên nâng khơi anh thà. Bố kê cầm phung sạch đáp nét rửa ọt. Priếp đôi chia chuyển chương ấy chẳng. Mà nụ khá mình sạch đáp nụ tì. Đôi biệt khám ai mùi bàn bố thà. Đôi chạy tự lực bà tì. Nè ách bắt đo lại bố kê nơi đồng bộ miền bàn. Lũ tra tà nè mình chọn bàn lót tập hòa vầy bì bố kê. Hai bố kê nơi tay bàn tò thua vầy đôi môn đỏ đài. Bảo sân bà ní cứ chờ rụp nè. Sau mà ta không bằng phán phê lưu lê rồi bỏ cừu bằng vật. Nếu trời bác chất trong bộ ở vầy, đã cừu bằng vật rồi bỏ nẹ này dì. Nếu trời sẽ đáp đôi sất thì chất. Đảm bây thua ai phê lưu lê cừu bằng vật rồi bỏ nẹ miên đồng lại. Khi nhóm đừng thả, nếu ách miên vị thi này cả thua ở vầy mùi phát khu nợ bỏ nẹ. Hỏi viết bàn thua ở nẹ từ tù chốc chế tám để nẹ chọn. Vẫn ta bỏ xin bỏ nẹ chọn năm khu nợ anh tới cùng rách bằng tọc phết bà gọt. Nếu trời sẽ đáp đôi sất thì chất. Lớ bì ní, nếu có trời thua sẽ cảm hợp hồng đài. Mà nụ khá cứ chỉ nè sạch đáp đó là ổ. Bố kê nâng cọt trà, bố kê nâng ngộ các bạn. Hồi bố kê nâng này dây thà. Cô rút giang cứ trăm trời. Bọn ta nợ bê việc cứ chỉ bê đâm bây thơ sạch cả mập hiệp. Bố kê nâng bằng tỏ thua với đại ếch bà giói đỏ đài. Bố kê xùm lần từ lửa cố đào. Hồi rùm bằng thà, việc bán xùm rạch đòi ách ảnh. Ní cứ chỉ ca khó bông nông bông phát trong cuộc cứu bông vật. Cứu bông vật đăng thà. Nè sọt tật trời ca nẹ ban trăm tay ông cười tình tình bố rơ miền nử. Bố kê cầm phung bắt đầu ở nẹ chìa mùi ở vầy để ách miền đầm lại rộp liền đồ là. Hãy nẹ cầm phung chơi rơ mình thua ở vầy tương ọ. Bát xạ tì mớ. Nợ bê bánh hạp xênh bán cát làng.
ឬនៅពេលអ្នកបានសម្រេចចិត្តឈ្មោះទៅមុខនៅទីបំផុតពួកគេប្រហែលជាមិននៅទីនេះទៀតទេគ្រូបង្វឹករមែងជាមនុស្សដែលមមាញឹកហើយប្រសិនបើអ្នកមិនយកដំបូន្មានរបស់គាត់ពួកគេនឹងចាក់ចេញពីអ្នកដោយងាយការមិនស្ដាប់និងមិនអនុវត្តតាមដំបូន្មានគ្រូបង្វឹករបស់អ្នកគឺជាការមើលងាយមិនគោរពនិងខ្ជិលខ្ជាយពេលវេលារបស់ពួកគេខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះអរិយាបថនេះតែវាជាការពិតអ្នកត្រូវយល់ថា មានមនុស្សរាប់រយប៉ុណ្ណេះដែលអាចទទួលបានប្រយោជន៍ពីការយកចិត្តទុកដាក់របស់ពួកគេអ្នកមិនគួរត្រឹមតែស្ដាប់ប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែត្រូវធ្វើឲ្យមានប្រយោជន៍ផងដែរអ្នកត្រូវយកគ្រប់យ៉ាងដែលពួកគេបង្រៀនអ្នកហើយដាក់ឲ្យវាចេញជាសកម្មភាពប្រសិនបើដំបូន្មានខ្លះមិនដំណើរការនោះគ្មានបញ្ហាទេចូលបត់បែននោះអ្នកនឹងទទួលបានជោគជ័យច្រើនជាងការខកបំណងហើយវានឹងធ្វើឲ្យពេលវេលារបស់អ្នកមានតម្លៃនៅពេលអ្នកបានស្ដាប
Vì chỉ phải đảm bấy chấp đảm đoàn ở vinh. Cả đoàn ở vinh, nếu phải dân ăn vọt, dân từ tụ bán chốc chỉ, dân căn tầm miền ông này. Nếu phải hai chế bán đăng phí kể tệ này, phí mình đủ đại miền phép lập bây là bán hời. Ông này đoàn trả, bán mọc bị cả từ tụ khó trớ đoàn trả. Nếu cứ chỉ cả vứt nợ cực tích tập hiệp này chỉ vết. Ông này đoàn bọc cực bằng vật từ tụ khó trớ lực cả bằng vật. Anh nếu đoàn tìm từ tụ dục chùm nét đằng, đã cực bằng vật bán đoàn tự ăn vọt, cho cùng phơi chế mình đủ công này. Cũng bán trăm ta ăn cười tình tình phô ra miễn đoàn lọ để nhạc bán riêng đại khát. Này đòi rị rị bóng phát này cả thôi chứ cựu bằng vô kỳ. Khơn sớ bán khai chứ cựu. Vìa cứ chụp hiếp rị rị bất bà gọt nơi phê xa rộp bọn nhạc. Chập đa mọc rộp nhạc chứ mua xùm nụ bí vị thi chúi ở nhạc đợt tí bán xùm ra chụp chì. Vìa bán bằng hành thà. Phụ kê bán ăn vật ở vấy để nhạc bán bằng riêng phụ kê nâng thà. Phụ kê chọn đoàn ở vinh đời ca chạy rộng lấy viên bằng tốt bằng tốt. Nhạc trời tới thua viên đầm bấy cựu bằng vật rộp bằng nhạc. Nhạc trời thua viên đầm bấy nhạc đợt tì. Nhạc trời thua viên đầm bấy chạc cơ bà. Hãy nhạc trời thua viên đầm bấy khuôn anh khi nông cạp đoàn ai tự lắp tới vinh. Nhạc tự tụ bằng cả đầu. Hãy ý lời ní. Viên cư chỉ phê đầm bấy chạy rộng lấy cả đầu ní. Tự ai nhạc đợt tì bằng tốt hời. Trời bồm chúi mình đã cầm phung tay lũng bà. Rư mình đã trời ca đồng bồ miền mua chùm nuôn đồng bấy dốt trên bàn hà. Bỏ xinh bà nè à, chỗ xoay rốt sập tốt luôn đồng bà nè. Hỏi chúi ở quán rư nền lăng tự đo cầm phùn. Tam bịt mình mến cực khỉa. Nâng tự tùl châu chì nâng mình mến cực khỉa nâng sắp đáp tì. Bọn tay nè bà nè xoay rốt mình đã trăm trời. Nè nâng khơi thà, vì sắp tầm miền âm lại. Nè trời bàn to chạy rầm lấy cả bên chật đã cực bằng vợ đồng bà nè cầm phung hồi vật này cả rít chùm rán, nâng ca vi vật nâng bần tò hô ạch đạch. Nâng ca vi vật nâng bần tò hô ạch đạch. Phía kỳ tình bì cua ta từ tụ bàn ở vầy mùi bì bì. Ca bồng vật miền phá lợi bì cho chăm rừng này nâng khăn nông chật. Nâng bê nô nà mà nẹ bàn xâm ra chật chùm này bê vi lê rộ bọc bụ kê chui nè. Bê vi lê cứ chì mẹ prạ. Hồi bụ kê bắt đọt ở nhẹ nơi cả đấu đài miên âm lại chừng mẹ prạ từ tiết cử. Phụ kê cầm phung đoàn ở nhà nơi chung này đăng nâng ảy. Ở khôn phụ kê đòi cài dốt đồng bộ miếng đài phụ kê cầm phung đoàn ở nhà hai nơi bê vừa liên mặc đoàn cho thơ viết bằng tổ. Vị thí tùm nhẹ tùm nôn cho mùi mân út đó ớt chả. Nhóm đăng thả, mân út là bà hai chì mình ách bằng riêng bàn tì. Nhẹ bà hai chì chọn ở phụ kê thơ chì cựu bằng vật nè. Bọn tài nhẹ bà hai chì mình đăng thả, nhẹ ách như dây cho mùi phụ kê ban giang mạch tì. Chúng buộc nhóm miên cả ta khóc khóc này. Đại bàn chúi ở nhóm bóng cao tùm nữa tùm nướng đã chăm bạch nâng xoay rốt cựu bóng vật đã nhóm chọn bàn. Cho bị trả nạp bí vị thị xác kháng khao này. Nếu chờ với đại bàn chúi ở nhóm sang bằng đàn chỉ mùi nét này dưới đồng miên Ethiopia mùi chùm nướng nâng nông bị phục lộ. Hỏi ai ở nhóm rốt hơi cựu bóng vật lộng đạp bị phục lộ mùi chùm nướng. Cho ruông nông bất tử cả. Vị thị đã lo bóng phật mùi nông ca sang bằng đàn cử. Cho tự nông bất tử cả nâng chút mà nướng đẹp tỏa. Khả nạc đại bất tử cả khá thông chương bất tử cả khá tiết nướng. Ở các rộng bọn nhạc này cả chút mà nấu, nâng cát lãng chiếc bà gọt. Nhạc tay miên ở các sang bọn đài. Bỏ xinh bọn nhạc này dây thả xuống sau đây từ các mà nấu bàn tra nằm mồm. Hai ơi phụ kết đăng phí phê xa cạc cam rộng bọn nhạc. Nhạc nâng rốt khơi nổ nà mà nhạc, đã xóa nổ nà mà nhạc chiếc bà gọt. Bất tất cả có ai ở nhạc chút mà nấu, đã nhạc bà hai chiếc mình bàn cực thả chiếc cử bông vốc đòi ô nụ tì. Lúc tra từ nẹ bàn rốt hơi nhỏ với đập phụ kê bàn xùm rạch. Bên khá, nhóm bàn chắp đai nô nà mà nẹ, đai mình thọp xót phụ kê. Hai cơ rời máu phụ kê khai chỉ nẹ chúi đo xong khăn mà nẹ chung phúc nhóm. Cho chạm thả, nơi bất tất cả nà mùi, mà nụ đời nẹ bàn khơi nhỏ tràn bằng phọt. Cho nì dây xong khép nâng xmọt tròn. Tốt ở phụ kê đăng thả, nẹ cứ chờ vây nè bê cơ rời. Hai xua thả phụ kê phụm chúi rửa ọt, cho công trở cuộc bỏ bảo. Tại cho thuở đau sụp hiếp riêng xa tuôn phần, nâng đời ca cơ rộp bọn ta trở xmọt tròn. Hồi cho công chức chơi phê lê ra bà phụ kê. Bất tất cả ai cho nhẹ chút mà nốt đã nhẹ mình đá bàn chùa. Nhẹ đầu tiên tiết có công phong xoay rộp, đảm bấy bàn xâm rạch cô đáo đôi khi nè cử. Cứu bông vớt đờ lò. Nếu phê bất tất cả nâng không bị sai ra bà nhẹ bàn thuở làng. Cho tinh xâm bọt hai từ chỗ ruộng. Phép ọt thầm một.
Nhóm chọn này dễ bạp nhẹ bì rương mùi. Rương này nâng ách ở nhẹ dươn chứ bà. Bì phép ớt mốt ở nhóm rộng phân trong bàn phì nhẹ. Nhóm bất chờ chọn thuở cam vị thi rộ bọc bận địch Robert Scholar. Đã chia cam vị thi tu rộ tù Christine. Nhóm bàn đăng thà bảo xin bà nhóm ách chô từ tì nụ. Hồi vì mình ở các đòi lo bóng phát xâm rạp nhóm. Mà nụ chơi tràn nâng bàn lưu xa rộ bọc nhóm tràn chừng mùn. Hồi nhóm nâng ách thuở ở khuôn ai khai chừng nhẹ chùm niên. Đối chân này, nhóm bán thuốc đồng nào chung với việc phục lộ và hai chiếc bay cho nằm. Đảm bày pháp mà nụ cực này đã nhóm bán chụp thả. Nhóm nâng từ thuốc cao mệnh thị Dr. Robert Scalzo. Vụ kê bán dây thả, tao ai đã được tế. Hãy nhóm bán dây thả bát vì không nên bánh hạ tế. Bán tọc máu vụ kê bán dây thả, tao nẹ châu từ thuốc nơi bèo nà. Hãy nhóm bán dây thả, nhóm mình bật gọt tế. Nhóm mình toàn bán kết nơi lào. Tao nẹ miền Scal lâu ná đã Scal bằng địch Scalzo đã được tế. Phụ kế từ tay cực này bán dây thả ở đây. Vẫn ta khi nhóm bán bán tỏ thừa về. Khi nhóm bán tỏ ớt một. Khi nhóm nâng châu thừa cao vị thị nụ. Mình thay về trở cao với cả đảo. Tí bầm phọt khi nhóm bán rô khơi mà nụ mà nè. Đã thừa cao ở Bob Johnson. Mà chạc tốt sản học đầy chèp nâng em bố nì. Nâng chỉ nệ đã bán sổ lục sổ lờ. Còn bán sổ thả. Khi nhóm chỉ nệ nền dây nền tí xa thế ra nạ rư ọt. Hãy nhóm bán pháp gọt thả. Khi nhóm chỉ nệ nền dây nền tí xa thế ra nạ. Còn bán sổ thả. Ta khi nhóm bán dây là ọ rư ọt. Khi nhóm bán dây thả. Nhóm này dây bán lò nà. Đôi chân này lực Johnson bán xuống khi nhóm đợi khuôn ai thả. Mình ở vầy mũi đã gọt ai chui khi nhóm bán tế. Khi nhóm tọp thả. Khi nhóm chọn thật với cam vị thị Dr. Robert Scalzo. Gọt bán này dây thả. Khi nhóm nâng tu ra sạp từ bọp nơi thương ai xảy. Nơi bếp Dr. Scalzo. Bán hào tu ra sạp ở khi nhóm. Khi nhóm bán này dây thả. Nên mình mên chưa mình định Robert Scalzo tế. Gọt bán này dây thả bán mên hào. Khi nhóm phải khá chìa khẳng đã khi nhóm trời xong ở gọt rong chẳng. Khả nạ bê đã khi nhóm cho tự khả nông bình tốt tực. Muốn nâng khi nhóm bán đăng bì vì. Khi nhóm sẽ thật nở lời cam vị thi rồi bỏ gọt. Mà nụ rộp liền nẹ bán sẽ đáp lưu khi nhóm. Vìa bất chìa bán chui khi nhóm bóng cán ạ chìa bỏ khi nhóm ra hốt màu. Vìa bất chìa bán chui khi nhóm bóng cán ạ chìa bỏ khi nhóm ra hốt màu. Ca ọt một bán nằm ở nơi chốc chê nơi thương ngay ở nạ cực. Prosân bà nẹ miền phép nếu đang châu chê nơi khăn ca này dây cho mùi phụ kê. Mình tha phụ kê chẳng thuê chìa cựu bằng vực nẻ rưu ọt tê. Vẫn ta đòi ca ọt mốt trong phụ biệt thà nâu. Ai khai mọc chìa dây vĩnh bà. Công chọc chìa dâm nơi bên nẻ lưu biệt thà nâu lớt tì mùi. Rưu nơi lớt tì bì. Châu bằng tò thuê về rồi hốt tò tay từ tốt bàn ở vầy để nẻ chọn bàn. Châu bằng tò thuê về rồi hốt tò tên nẻ râu khơi cựu bằng vực đà lọ. Cựu bằng vực ta mà dịp bỏ bón bà tổ chư về rửa ọt, bọn tay nè ạ. Hát ở với bàn chỉ nè trời thơ bạp nì. Đói xa cựu bằng vật khá mình ạch râu bàn tì. Cựu bằng vật khá tiết, mình sao chẳng bề. Cựu bằng vật khá bà hát chỉ lên mình chỉ vật tiết hào. Bọn tay nì mình mênh mình này thả. Nè mình ạch riêng bị phụ kê nụ tì. Cà bà bọp hết xem xe này bọp bọn sọp xài. Ây lần nì, nè ạch cho tàu cựu bằng vật cựu bọp hết. Đói mình chăm bạch chú phụ kê đại đã cùng phong thuê nhạc bán mặc dụng nhóm Les Brown nâng ảnh. Chỉ mùi khi nè ní, nè ách án sẽ phở bọc bộ rõ nè rí đó chốt chơi đợt tây tiệt. Nè ách từ tốt bán cùng nực thả. Phụ kê từ tốt bán chốt chơi dạng đôi mà đầy. Hồi nè ách bác cùng nực ní đám bây bằng cách phép ọt chà nực nông chơi vệ bọt nè. Nơi thứ ngay ní, nè ách bó chấm hiến bán canh tài chân ngài. Nè miền cụ bằng vốc đòi lo chỉ tráng đại bán thuơ ảo. Đại bán thuơ xài ách, nâng bán trái nếu ai sẽ đáp sai át tình này, nên kết trên chuỗi dấu chùm này đang bán cực bề. Cùng nứt đầu lo tình nụ, có mấy nơi lớp bận đang trong công phòng đài. Nếu ai tam đàn phụ kế lửa online, hỏi ai chơi rơi cùng nứt bình nếp bình nụ, mọc áp phí vật bằng tỏ. Video xem đồ chỉ, video digital, đài ai ở nhận châu tầm mở cực bằng vật đó chả bà. Nếu ai khơi ca nơi dây chùm rừng tức chất bọc phụ kế, hỏi nhận mến còn lại ông cưới đọc sưu bằng phật cư nơi khăn ông tiệt. Nếu trời tự án xam sắp tầm phố khăn ông mươi thường ngày, cho chơi rơi sự phương đoàn ông bằng phật. Đại bán sở xế đau nổ nam mà nè, đại nệ cổ rục rứ áo đồng lại. Hỏi cho chặt tục viên chữ ca bằng đau bằng đạt đại khám miên bằng tục. Cho anh với đại mạng nục cho chơi bán sở xế. Đã ai bố rộng miên ít đồng nào cả. Nâng án vật viên nữ khăn ông chư vợ bỏ nè. Nhóm thân nè thả. Bảo xin bà nè thua tam đồng bố miên đại phụ kê bắt đau ở nhà. Mình than nè tổ tục bán vì việc khăn ông rụp hiệp chia sự phử. Xài ạt rư video tì. Nè nâng tổ tục bán lắp tập hồn ở trà. Nơi khăn ông bần lưu này phép ở trà. Bần lưu này phép ở trà rồi bỏ nổ nà mà nè cũng phong tay bằng phử. Nè nâng chóng đá tàm về. Tí bằng phót bần lưu rồi bỏ nè nâng chắp đám bằng phử. Hồi nè đợt tí nâng chóng đá tàm nè. Chắp bì bền nì tử. Vót nâng bần to chì nít nâng bền nè cư chìa cử bằng vật nè đợt tí. Tàm vị thí đá cùng phôn mà nụ bán bằng vật nè. Xoay rốt nổ nà mà nè đá hãy ớt một, bảo sân bảo phụ kê bảo thuê chỉ cựu bằng vớt ở bản nè. Chốt đáp đồng bộ miên là bảo phụ kê hãy ăn vọt về.
nơi bay bay mặt đỏ đã nô nam mình đã trở cả chúng nuôi được bọn nè cho thua chỉ cứu bằng vật được bảo kê cho thua ở vật này đầm na cả hay thua ở nhà đất tì rí chầm rào nâng ban riêng được không vị thi đến nhà ban phở thua ở khuôn anh bộ bên đòi phép ở chàn nâng an vật tam đồng bom bên được bọn mình nấu đã nơi chúng nói cầm bùn không vị sai được bọn nè pro sân mình đã thua châu chỉ nâng chi mình rút bị nhà tì